ajeng ring paringan dasa rikala ring kepala mangku sareng sami sané dahat utamiang. Taler semeton titiang sareng sami sané tresna sihin. Ayo, punapi gatra semeton sami? Becik. Sané mangkin titiang pacang ngajak semeton sami masatua Bali. Semeton seneng mireng satua Bali nggih? Seneng. Ayo, titiang jagi pacang nyatuayang satua sané mamurda Ni Tima Mas. Ada kaluhuran sakti idup di sisin alasé, ada pondok majujuk abesi. Ané nongos ditu anak eluh padidi, kurenané suba mati, pianak ia tusing ngelah. Anak eluh kéto madan Ni Mén Sari. Gegilah Mén Sari sawai-wai, tuah nuduk saang ka alasé, apang ada lianan tur dadang. Sedek dina bayun Mén Sari enu cara anak. Kudiang men jani madaya, baasné suba telah. Lemetang Mén Sari luas ka alasé, nuduk saang. Disubané maan saang apeseng, ditu sona saangé ngajak Mén Sari. Ri sedek nyoon saang, jeg saget maklecet bangkiang Mén Sariné. Ditu Mén Sari katulung-tulung, nanging sing ada nak nulungin. Aduh, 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 aduh. Aduh, aduh, Betara. Adi kéné nasib tiangé. Tusing ada nak nulungin. Yén tiang ngelah pianak, sinah ada ngajak tiang bekongan. Ri sedek Mén Sari masesel, jeg saget ada angin ngelinting. Tur ada suara. Suara napi punika semeton? Raksasa. Jeg saget ada raksasa. Wih, Nyai manusa, apa alih Nyai mai ka umah wakéné, ka tengah alasé? Kén pianak Nyainé, lakar amah waké. Cecek medal ia I Mén Sari masaut. Ampura, ampura raksasa. Tiang wantah nuduk saang. Pianak tiang tusing ngelah. Amah suba tiang. Idup tiang sing maaji. Masaut malih raksasa. Kénkén, nénén malu. Yén waké ngamah Nyai, sinah bungah gigin waké. Mapan kulit Nyainé katos, isin Nyainé kakah. Wih, sing kéné sing kéto. Yén Nyai dot ngelah pianak, né ada batun ketimun kula. Ditu lakar ada mentik ketimun mas abesik. Ditu Nyai lakar ngelah pianak. Sakéwala buin 15 tiban, waké lakar ngalih teka Nyai, lakar ngalih pianaké ento, lakar amah waké. Kénkén, sanggup Nyai? Tusing mapineh malih nyanggup munyin i raksasa. Ditu lantas i raksasa ngemah batun ketimuné laut. Bus. Ulian lega tenangé I Mén Sari. Saking bangkiangé basang kuadeg tangkil. Ditu ia ngéncolang jalan mulih ka pondok, lakar mamulud batun ketimuné. Gelis carita semeton. Né jani, batun Kanti moné ento suba mentik tur mabuah. Beneh saja cara munyiné. I raksasa, ada buah ketimun emas abesik. Gedé tur suba nasak. Ditu jemaka buah ketimuné ento tekén I Mén Sari. Abana ka pondok. Nangkab di pondok. Duraka batu ketimuné. Jus, biah. Jeg saget ada anak cerik. Oé, oé, oé. Lega pesan kenehné Mén Sari. Né jan suba lakar ngelah pianak. Jemaka anak ceriké ento. Cening, cening pianak mémé. Né jani cening lakar adanin mémé cening I Timun Emas. Sekat ento, I Mén Sari ngelah pianak madan Ni Timun Mas. Gelis carita malih semeton. Né jani I Timun Mas suba gedé, jegég, ayu, jemak mapitulur, tur subakti tekéning i rerama. Tusing marasa, saget suba 15 tiban tuuhné I Timun. Ditu lantas makesiab I Mén Sari. Inget ia tekén janjin ngajak i raksasa. I raksasa lakar teka ngalih I Timun Mas, lakar aman. Kéto ningeh orta méméné. Jejeh ia I Timun Mas. Metor ia jering-jering kulun kalung. Mémé, takut tiang, Mémé. Ditu laut gelut pianak kén I Mén Sari. Cening, cening I Timun Mas. Ada cening jejeh, ada cening takut. Mapané jani suba peteng, jalan sirep maluné. Sakéwala, da pesan cening engsap, ngrastiti bakti ring Ida Sang Hyang Widi Wasa. Dumadak iraga slamet tur rahayu. Sira laut ia. Kacritané mangkin, di sirep I Mén Sari mangipi. I Ketimun Mas uling luas ka gunung ngalih I Begawan Sakti ané lakar sida nulungin I Ketimun Mas uli bayuné i raksasa. Buin malih, kéto ia nutur ngajak pianakné nuturang ipian. Kacritané jani, I Ketimun Mas suba neked di gunung. Tur mapunyit di alas. Napi mapunyit di alas punika, semeton? Matemu. Ketemu sareng I Begawan Sakti. Ditu lantas I Begawan Sakti ngicénin I Ketimun Emas petang bungkus bekel ané lakar sida nulungin I Ketimun Mas uli bayuné i raksasa. Risampuné I Ketimun Mas manunas petang bungkus bekel punika, laut ia majalan mulihné. Neked di pondok, lega pesan kenehné I Mén Sari, nepukin pianakné teka slamet tur rahayu. Kacrita sané mangkin, Mén Sari lakar luas ka peken, ditu ia mabesen ngajak pianak. Cening, cening Ketimun Emas, mémé lakar luas. Melahang san cening ngijeng jumah. Da san yén cening masaut, yén sing mémé ané teka. Da san yén cening ngampakang jelanan, yén sing mémé ané teka, nah né. Ingetang pesan, pepesan méméné, nah né. Nah, Mé. Kéto ia Timun Mas masaut, laut jalan I Mén Sari. Disubané Mén Sari majalan, jeg saget teka ada i raksasa, tur kaup-kaup ngalih I Ketimun. Timun Mas, Timun Mas, ampakang jelanan, Timun Mas, ampakang jelanan. Jejeh metu. Raksasa. Mapan makelod tusing ampakang jalanan. Laut makalah ia i raksasa. Sakéwala tusing ia magedi. Mengkeb ia. Ngantosang ngintip sapatekané I Mén Sarum teka uli peken. Né jaman Mén Sari suba teka uli peken, ia makaukan tur sambilanga magedi. Putri cening ayu. Mai né, méméné ané teka, ampakang mémé jalanan. Becik ia Timun Mas ngampakang. Sriu, jeblak. Mémé, mai né, mémé suba magagapan jaja Bali. Ada bantal, ada lakar, ada ongol-ongol. Tapi masih sebenarnya Klepon, klepon. Ada klepon. Mai né, ngajak masuk. Disubané I Timun Mas ngajak. Ditu ia sambilanga nutur ngajak mémé. Mémé, tuni ada anak teka, kauh-kauh, munyiné gedé tur serem, tusing ampakang tiang jalanan, Mémé. Lega pesan kenehné I Mén Sari ningehang munyin pianak. Buin malih. 8 menit ya, lampun. 8 menit ya, no, aku ni. Kan 20 menit. Majalan ia. Jeg saget teka buin i raksasa. Sing kuat. Critané jani, i raksasa suba nawang kénkén carané ngaukin I Ketimun Mas, apang nyak ampakina jalanan. Ditu ia makaukan, nuutin munyiné I Mén Sari, magending. Putri cening ayu. Mémé, ampakang mémé jalanan. Mémé,